қырмызы өлең қасып, ұйықтайтын жер жоқ досым. Ертеңгі күн екілерін білмей, бірақ бүгін әтті кәрігі деймін. Өте кетті, өмір алман кезе, енді біраз ата алды жүз мұңдаған шақырым. Тек жымыңдайынды шағырым жетеледі өзіне тарты жолдызым. Қырмызым қысым, өттілі бір қысы қысым. Қажайды айығым, жол бойы кездеседі қуғым байлар байығым. Амандасым, әрі қарай кеттен сапам. Балам, ол жақты сенің ешкімің жоқ, суым айдала. Мен айттым папа қорықпа, қайттан оралам. Өмір жалғыз, уақыт жылдам, үздіксіз қосыла береді жылдар жылға. Оңай емес білейін, тағдыр тартысы, бірақ тағы көрейін тырысы. Мүмкін қол жеткізбес, бұлдыр елес бұл. Мүмкін сен қателесесің дейді ол. Кеш батты арқа жоқ-жоқ, қош болама жоқ. Өмір мән түңгі сылдыр сүйіп, сеземін бетті шатты шытты-шытты.